Ҫӗршывӑн тӗп хулинче юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче класс ертӳҫисен форумӗ иртӗ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Педагогпа наставник ҫулӗнче ку тӗп пулӑм пулӗ. Форум 3000 ытла класс ертӳҫине пӗр лапама пухать. Чӑваш Енрен Мускава 20 ытла вӗрентекен каять. Республикӑри класс ертӳҫисем форума хутшӑнма тӗрӗслевӗн ултӑ тапхӑрне парӑнтарнӑ. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Сегодня я буду готовить хуплу – национальное чувашское блюдо. Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейра ӗҫлекен Елена Павлова чӑваш апат-ҫимӗҫне янтӑлать. Ун урлӑ амӑшӗ тӗпренчӗкӗсене тӑван ҫӗршыва юратма ӑша хывать. Килте те, ӗҫре те ку уншӑн тӗп вырӑнта. Пӗлӳ ҫуртӗнче вӑл кӗҫӗн класри ачасене вӗрентет. Уроксенче эпир ачасемпе чӑваш халӑхӗ ҫинчен фильмсем пӑхатпӑр. Технологипе ИЗО урокӗсенче эпир вӗсемпе чӑваш тӗррисем пирки нумаях калаҫатпӑр. Физкультура урокӗсенче эпир ачасемпе чӑваш вӑййисене вылятпӑр. Чӑваш чӗлхине пӗлни, тӑван халӑх историне пӗлни Паянхи кун ачасене питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен кашни ҫын пӗлмелле, кам пулнӑ унӑн аслашшӗ-асламӑшӗсем. Елена Михайловна класс ертӳҫисен форумне пӗрремӗш хут хутшӑнать. Иртнӗ ҫулта вӑл унта волонтер пулнӑ. Форума хутшӑнакан 23 ҫын йышне лекни вӗрентекеншӗн пысӑк чыс. Вӑл ӑсталӑх лаҫҫисене хутшӑнма, паха опытпа паллашма, тус-юлташсем тупма шанать. Шупашкарти 40-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Александр Степанов та телейлисен йышӗнче. Тӗрӗслев ансат мар пулнине калать вӑл. Уйрӑмах улттӑмӗш тапхӑр. Унта класра мӗнле ӗҫленине 3 минутра уҫса памалла пулнӑ. Чӑваш халӑхӗн ӗмӗртенех пыракан ҫичӗ пил концепцие тӗпе хутӑм. Паллах, ку концепцие Геннадий Николаевич Волков йӗркеленӗ, пӗтӗмлетнӗ. Вот ӗҫ, сывлӑх, туслӑх тата ытти принципсем манӑн ӗҫре тӗл пулаҫҫӗ. Тӗл пулаҫҫӗ кӑна мар, эп хамӑн ӗҫе ҫавсем ҫинче йӗркелетӗп те. Ҫавӑнпа ку форумра пуҫтарӑнакан класс ертӳҫисемшӗн те кӑсӑклӑ пулать пуль тесе шутлатӑп. Класс ертӳҫин ӗҫне халӑх йӑли-йӗркипе культури ҫинче никӗслет вӑл. Ыттисем хӑйсен ӗҫне мӗнле йӗркелеҫҫӗ? Ачасемпе пӗр чӗлхе мӗнре тупаҫҫӗ? Ку тата ытти ыйтӑва Александр Степанов форумра уҫӑмлатма тӗллевлет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Пырочкина, Сергей Емельянов.